Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti, pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing kapigaganakan kang Santa Rita de Casia. Kambe da pu deng kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu deng makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan para king 97th birthday nang Doktor Ramon Panlilio, Father Danny Nakpil, Danilo Vergara, Rico Mendoza. Special intention, Ditch and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, Rosel Montemayor, Jun Lazaro, Elmi Ronquillo, Adoracion Dimson, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Maria Teresa Sampang. Kapasalamatan da naman ding OAD Lay Santa Monica Chapter. Para king alang anggang kapaynawa ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Fausto, Domingo Junior, Rolando, Monsignor Aquilino, Magna, Hermenegilda, Anfel, Rita, Godofredo, Mario, Wilhelmina, at ding baldang kaladua king purgatorio. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang pulisan. Malaus tamu kambe ring masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, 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 aleluya. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kapatad, sian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang ginawa kang Santa Rita de Casiang talapanigapu ring milalako na pag-asa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mirake kang Santa Rita, metung kareng suksuk a sinugat king buntuk mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minantabe kang Santa Rita king anggang kasakitan at kapagsubukan king bie nang delanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepanatilian meng tapat i Santa Rita king padrun ning kakaluluan at kapakumbaba nang Kristo. Mananu sanang ding keyang panalangin, saupan da kaming mibie-bie mitmung katapatan king kekaming estadu, at iyatad king kaganapan a pepakit mu kekami, king kekang Anak, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kabang i Apolos atyu karing Corinto, linibut ya i Pablo king kalibutnan ning probinsya at miras ya Efeso. Karin atin yang disnan a alagad at kitnan na la. Tinggap ye ing Espiritu Santo kanitang meniwala kayu? Ali mi ya, ngarang mekibat. Kapilan man e mi pa dimdam king ating Espiritu Santo. Makananu kong mebinyag? Nganang kinutang. King binyag nang Juan, ngarang mekibat. Ing binyag nang Juan, nganang Pablo karela, yang pepainggulut karing karelang kasalanan. At sinabi na karing tau ning Israel king sukat lang maniwala ketang daratang a katuki na, ing buri nang sabian, i Jesus. Inyang dimdam da iti, pepabinyag la king lagyu ning Ginung Jesus. Timpak nong Pablo ring gamat na karela, at ing Espiritu Santo tinipa ya karela. Migmula lang migsalitang miyayaliwang amanu, at penaral da naman ing amanu na ning Dios. Ating 12 katau karing taung deti. Minta ya i Pablo king sinagoga. Kilub ding 3 bulan migsalita yang alang kanglap karing tau. Makiargu ya karela, at agkatan na lang alang patugut tungkul king pamagari ning Dios. Amanu ning Ginu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Talakad ya ing Dios at isambulat na la ring keyang kasalang. Detang masama keya, tumakas la ngan king keyang arapan. Nung makananung mipaid-paid ing asuk, makanyan la namang mipaid-paid. Anting kandila a malalaso king api, makanyan lang malalaso ring darapat dewakan king keyang arapan. Dapot ding taung matulid, tumula la at magsaya king arapan na. King tula ra kulisak la at terak la pa. Dalit kayu king Dios, purian yang keyang lagyu. Dios ing lagyu na, magsaya kayu arapan na. Ya ing Ibpa ra detang alang tata, at ding sablang mebalu, ya ing talapaglualu ra. Makanyan ya ing Dios a manuknangan king banal a templu na. Atin yang tuknangan para karetang alang tuknangan, at ding bihag, lual na la king sukulan, dapot ding talapanyansang king gabun a tigang karin la manuknangan. Alleluia, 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 Munta kayu at ituru ye ing kakung ebanghelyo karing sablang tau. Kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding alagad nang Jesus, sinabi ra keya, Ngeni magsalita na kang malino at e na ka gagamit talimhaga. Balu mi na ngeni king balu mu ing sabla, at e na kailangan ing kutnan na ka ning ninu pa man. Uli niti, paniwalan mi ing menibatan ka king Dios. Mekibat ya i Jesus karela, Maniwala na kayu ngeni, daratang ing oras at makaras na a misalbag-salbag kayu. Ing balang metung muli ya king sarili nang bale, at lakwan yu kung magdili-dili. Dapot e ku tune magdili-dili, uling kayabe ke ing Ibpa. Sinabi ko reting bage ban mikakapayapan kayu king pamakiagum yu kanaku. Mikakasakitan ko keti king yatu, dapot magpakatatag kayu. Migtagumpe na ku laban king yatu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Karening mengalabasan parminggu, masanting yang pakiramdaman at makayama yang daramdaman ing kekatang ebanghelyo. Uling kareng mengalabasan a ebanghelyo, ing Ginu tamung Jesucristo, there are a lot of consolation a kayang mismung bibie. At iti kalupa na nya naman ning keng kekatamung ebanghelyo. Metung ya ing keng kekatang ebanghelyo, karetang ebanghelyong mebanggit a nung nukarin mamie yang sikanan, tetagan, ampo pang kapanaligan ing Ginu tang Jesucristo. Nganang sasabi king kekatang ebanghelyo, mikakasakitan ko keti king yatu. Magkasakit kayu. Marakal ko dasan a miyayaliwang problema. Pero magpakatatag kayu. Bakit? Nanung sinabi na? "I have conquered the world." Aku mismu, apagtagumpen ku ne ing yatu. At kaniti papakit na ning Ginu tang Jesucristo, nung makananung kalupa na, nung makiagum tamu kaya, apagtagumpen taya naman ning mismung yatu. At makananu taya naman apagtagumpen ing mismung yatu, nung kalupa na, magsalita tamung simpli, at kumabie tamu mung simpli. Nung lawen ye pu kekatang ebanghelyo, ngadang sasabi rening kasabi na king kekatang ebanghelyo, ngeni ngana, magsalita na kang malino, e na ka magsalitang talimhaga. You're speaking simply. Kaya ngeni aintindian mi. Ini siguru pin pu ing sikretu bang kanita king kekatang pamibie-bie, apagtagumpen taya naman ing yatung iti. Nanu ita, mabiasa tamung magsalitang simpli. Potang mangade, e na ka palapalabuk pa. Potang mangade, e mu na pakarakal-rakal pa ing panyabian mu. Diretsuan me ing Apung Ginu nung nanung buri mu, sabian mu nung nanung anyawaran mu, at e ka mikakunung lumapit kaya. Atin ka namang buring pagawa karing kalupa mung tau. E na ka padurut-durut pa. E na ka maramarine pa. Diretsuan mu na la at linawan mu na, bang kanita king pamipalino yu king balang metung at metung, you would not create misunderstanding na yang panibatan na ning gulu, panibatan na ning problema, at panibatan na ning miyayaliwang bage-bage a pate-pate yu kareng miyayaliwang isipan yu. Kaya pin sana kaniti pung aldo, ining kekatang pigagap, let us all live simply. Uling tutu ne man pin pu naman ta, ing metung a kakabieng simply, ing bie na happy. Ing taung kakabie simply, ing bie na happy. E pu wari tutu ita? The more that you make your life complicated, the more it becomes difficult. Marakal kang masyadung pitakatakiki, marakal kang masyadung pisabit-sabit king kekang mismung bie, marakal kang miyayaliwang buring daptan king kekang pamibie-bie, bubut e naman importante, mas lalu meng pasakitan ing kekang mismung pamibie-bie. Kaluguran kung kapatad, if you wanted to conquer the world, just live simply. Uling yapin e naman pu makanta komplikadu e. King tutu, ninung magpakomplikadu mu king yatu, itamu. Itamung tau yang magpakakomplikadu king yatu, where in fact the earth and the world is just simple. Metung ya mu ing Apung Ginung balu na. Metung ya mu ing yatu kaya. E ne man padurut-durut pa ing egana-gana, simple mu at metung mu. Kaya siguru kaniting aldo, batyawan tala naman ring kekatang sarili. Are you still living simply? Or you're living a complicated life? Are you living simply? Or are you living a complicated life? Balu yu pu, ing Ginu e na ko buring magkasakit. Buri na maging maligwa. At buri na apagtagumpe ne mu rin ing yatu. Pero nung e mu burianan, ala yang akarapat ing Apung Ginu. Kaya nang importante, live simply so that we may also be happy. Ing bie simple, bie yang happy. Happy ka ba? Diyos ko, kalungkut yu. Nung e ka happy, komplikadu kang masyadu king bie. Please just live simply. Talakad ka. Kareng balang kayadwan na ning pakibat tamu, Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginu, potang ing metung a anak, mibait ya keti king yatu, mipapamulala kami. E wari ing bie ya, ing maragul mung dili kalam king metung ketawan. Bustan mung parati keng mitmung kapasalamatan keka para king bie, at kapilan man sa e mi paten iti kapamilatan ning abortion. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Makapagmulalang Ginu, potang ing metung a magaral, atatalastas na ing pagmalasakitan nang ipalino ning keyang talaturu, dagul a kapagmulalan, atuklasan mi la naman sana ring kapagmulalan a binili mu king kekang lelangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Mapamakalulung Ginu, potang ing metung a sisisi, mibuklat ya king kekang grasya, at mitmung kababan nang isakwil ing keyang kaynan, Bustan mung magmulala kami at magsaya, antimo ing tata na ning anak a bulaksak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Dibinung Ginu, salang king makayatung pamalak at ating mapakumbaba at simpling tau a tutung malapit keka, kapamilatan ning kasalpantayanan at lugud. Bustan mung atuklasan mi iting kapagmulalan at tumula keka niti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, balu mu ngan ring kekaming kayaduanan, at balu mu ngan ring atyu king kekaming pilubluban. Pakibatan mu sana ing paralan a makakayap para kareng eganagana. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ligaya keka, O Ginu. Maligayang pamanyubling mie. Ligaya keka, O Kristo. O kakung Dios, O kakung Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning sablang pakalulu, binayu me i Santa Rita at gewa meng metung a bayung lelangan king kekang wangis. Ibayu mu kami naman sana nung makananu meng binayu, kapamilatan ning pamangawa mung katanggap-tanggap keka, kareting kekeng ain king kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Pakayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing ligaya ring santu ligaya mu mu naman, potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Kareng panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da reng talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu linupig mu, ing kamatayan mi, ing pamasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol, i Santa Rita de Cascia, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ike sanang mipasiknangan kapamilatan ning upaya ning sakramentu, mabiasa kami king alimbawa nang Santa Rita. ban pagdulapan da ka babo ring sablang bage, at mibie-bie kami keti king yatu anting bayu mung lelangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reyna matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu, king dalise